Katang kabulawan at kulin ng amit man tamay. Nakainodut man tamay na kay pakiirin bengiyan ako parapitan na binaningan. Kakay di ito o sinta so kandaku dato manong nakao man makakairan sa bayaw narantian mananggulo so kada inaso mang kuwaw sa tede mana di ikidu pagirawe stadiyo na sepak taman kakaigi pag-idara na kami bilang atawi. Koko kumain na pangkatay nakalalang na sa bantugi. Iyo masta alin daw kadararin no kapinatindo sa piyago udara sigay. Inaaya ko nalalako belawing kuwa kabay rararik kay naling ko an napasigi po nako ingaray nakasundang inga kapangaling bebe nako kay denya nadapaya kastaw lang wanwa po di gusto maangabentogen katanan o kadenan atuhin niya ang aden inadin niya na sonor maula na mo kamad ano na naraawatan miya paladiwan so debi at tanian agusto para ngayon inaganatang kurwauda nakanudan ko wala gawan so paberi inarenawan udah so pantonarakan arre ko wis lalagarakan nakaadaru bebeyakan naay di duma ima au pamilera dia muda muriata ubelatang iya be iya di lumang ko bakusta aweragu masio agina ng sopa umdir ko umpunga aniran na ya inatampan sa etiyan diya iyada adiba inaida apamilya ratabe nabay sa paris niya idinte sala anubi ipa kaya ide iyari-nari hinausara na pakapupin wawudaya ai kure
matagagaw sa lanisete ay sa pamili na sa Rodin. Padi imagudes oda sa kumang pagriay niya. Samao arakatas na udi kakagiye pambelingan saran dengan nagaganatan na. Ay dosete ya isa apa amilinas terudin atau nga anapi lombeyak adene noraide taman ketada toanan apang katena kaarayage inaoka diay unosan inamabaalo na kira sa kalaigira tantaw betul kalalaya managurong iyag iya iyay masaya na inulig sa lumi. Uli ke di ruang dunia kakek kalalagena kalengan sarupang inaay dudek tora sagala akalalaya managuro Aiye masiyay di terasa adi dengka sa salaw nga nainas tarji apang katay no adumin sa turog na biyay paipa naguo kanoro na marangko mamanga pagarinian palayad na uwaw pisirang kapag nairo na si Erika sa pamili marahu mabesar inamabalo na kinaida inudi gestalongi kamoreyak tau maalana inapaundira lalabas sa inosiyo maima apamilera dia moda amuriat tau obelat abe iya denu umangko bekusaw werena agumasyo inapapinowaw gude niya inapang katanis sa luwa apamili na serodi ngaguaw sokyak iran pageriak nanain ase jiwa ni oraramo so aipandepataka nama abelu nakianista ay gira tanto betul pamili ya bengkola ayen inapuin dakiray hana amore ya tau suulat tayin nakuaw sokiyak ira nasisang upanahan nida inapapinugod niyan na asi may mana karima away pandapatakay
awo mo siya itiyasiya o ay pipikiran ko pamiliin na sa rodingam inabusi abuso sa idik kapang katano ay salamat inakagiyemiya adila mga uwaw pisiyaya sa upunga anabi ipai ipapsugu sa mapia apas para sa marata inaidu siti ais na nakagiyang ganataka sa Saudi Arabia inaubang kakaliipate so mga pagarinian na so languwa pagaring ka sa ingadaya sa Audi inaido siti aisa ikapunganing koko simba na adepa na kukadina na ayadi na malalayo na so kabibi ang ginawa sa kapambalingan ka isagi iyaya ilalako kagiyayari na rinao na ikurumaterano sa ginawang kaayista pamili na sa rodin inatikuro ako na pagantang ubakang dinaribo na akastaramin lato ng kami alina nga bulawa sa pamaayubikaran sa lamarakan wa ubidahin